Sou, an zréck si mer an der Happy Hour an mäin nächsten Invité, deen ass Linguist vu Beruff, de Jérôme Lulling. Schéine gudden Owend. Gudden Owend. Als Student op der Tréierer Uni gëss de awer och Coursen a Lëtzebuerger Sprooch. Do froen ech dech dann emol, Wéi wichteg ass nach déi Lëtzebuerger Sprooch iwwerhaapt fir de Lëtzebuerger? Net méi als Student, also als Lehrbeauftragter op der Universitéit zu Tréier an zu Namur. Wéi wichteg ass d'Lëtzebuerger Sprooch? Ma enorm wichteg fir d'Land selwer, fir seng Awunner. Awer och fir déi Leit, déi eis Sprooch wëlle léieren. An dat ass ebe meng Aufgab zu Tréier an zu Namur, fir eben och Lëtzebuergesch ze vermëttelen u Leit, déi net emol Däitsch kënnen. An dat ass immens schwéier, well et feelt eis do u Referenzwierker. Mir hu keen Duden, mir hu kee Larousse, mir hu kee Petit Robert. An et muss een awer eng Sprooch, och wa se nëmmen zu vun, loosse mer soen, nach ronn 300.000 Leit geschwat gëtt, huet se awer hir eege Spezifizitéiten a virun allem deen immens grousse Lexique, deen immens grousse Vocabulaire. Mir hunn zwar verschidde Bicher, wou eeben d'Iwwersetzungen drastinn, mee ganz dacks kënnt et awer do zu verschiddene Schreifweisen, wou een dann herno guer net méi weess, wou een drun ass u sech, deemno wéi een dat. Absolut, also do als Enseignant stees de mat eidelen Hänn meeschtens do, well op där enger Säit hu mer zwar déi offiziell Regeln, de Gesetzestext vu 75 iwwer d'Schreifweis, deen duerch d'Reform vum Règlement grand-ducal 99 verännert ginn ass, awer et stëmmt, datt eng Rei Auteuren do, déi al Texter existéieren nach an der aler Schreifweis. Mee wat vill méi schlëmm ass, dat ass um Niveau vun den Dictionnairen. Dir hutt den Dictionnaire vum Rinnen, deen ass nach an der aler Schreifweis. Dann hutt Der awer elo deen neien Dictionnaire vun der Madame Derman-Lutsch, Deen ass an där neier Schreifweis an ech kréien net Texter, déi an enger homogener Schreifweis verfaasst ginn. An dann ass natierlech komplizéiert, Reegele fir d'éischt ze erklären an dono awer déi Saach net kënnen ze illustréieren. Alles ëmzeänneren. Du hues och en Online-Dictionnaire erausbruecht, dozou komme mer awer nach. Wat ech dech awer nach froe wëll, Du hues och eis Moderatoren op der lëtzebuergeschen Tëlee en bëssen op de Mond gekuckt. A wat ass der do besonnesch opgefall? Jo, dat war fir meng Dokterthees iwwer déi lexikalesch Kreativitéit, wou ech ebe wollt kucken, wéi d'Lëtzebuergescht vun haut funktionéiert an wéi et geschwat gëtt. A wat mer eben opgefall ass, dat ass einfach, datt et wierklech anescht ass wéi dat vun deenen anere Generatiounen, virun allem déi immens vill englesch Wierder, déi integréiert goufen, an dann awer och déi kombinatoresch Flexibilitéit um Niveau vun den zesummegesatene Wierder. wou d'Lëtzebuerger wierklech Aussergewéinleches kënne leeschten. Et ass guer keng Raritéit méi, wann e Lëtzebuerger e Wuert wéi Weekendschalet seet oder e Weekendsschantjen, wou englesch Wierder mat franséische kombinéiert ginn, also déi à l'origine englesch oder franséisch Wierder waren. An et ass natierlech dann, Fir e Lexikograph, an dat wor och de Problem beim Spellchecker, immens schwéier fir déi ganz lexikalesch Bandbreet ofzedecken, well andauernd nei Wierder entstinn. A wann et fir dech scho schwéier ass, dann ass et fir déi, déi d'lëtzebuergesch Sprooch musse léieren, immens schwéier. Do komme mer dann och elo zu deem, wat s de entwéckelt hues, de www.luxdico.com. An hei kann een e Wuert aginn an da kann ee sech dat sichen. Soe mer elo einfach, mer wëlle wëssen, wat et heescht. Lafen, maache mer lafen, dat ass Lafen, ah, de Liebling vun de. Schreiwen ech mol einfach esou wéi ech mengen, mat zwee A, ob dat elo richteg ass. Kritt et nëmmen een? Fënnt een et och wann et falsch geschriwwen ass? Nee, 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 wann s de elo einfach nëmmen L antipps, da geet e bei L oder L, voilà, an dann OK drécken. Go, an da siche mer mol de Lafen. Da sichen der do d'Wuert a wat steet. Do hunn mer Lafen, Course à pied, courir, also alleguerten d'Synonymen déi domadder dann ze dinn hunn. Do kënnen d'Leit natierlech kucke goen op de luxdeco Punkt com. Da gëtt et och nach en aneren, de Projet Cortina, dee fënnt ee op der Säit vum crpgl.lu. An alleguerten déi Saachen, déi fënnt een op denger Homepage, de lulling Punkt net. Ganz einfach. Richteg, ja, ja. Voilà, leider ass eis Zäit elo schonn eriwwer. Fir déi Leit, déi elo net wësse wouhinner kucke goen, déi kënnen och op eis Tango-Säit kucke goen. Do hu mer alleguerten déi Säiten och drop geschriwwen. Jérôme, ech soe villmools Merci, dass de hei waars an eis e klengen Abléck konns ginn an déi Lëtzebuerger Sprooch. Ech soe villmools Merci. Bei eis geet et gläich weider. Bis geschwënn. Ciao, ciao.